Te lampy tutaj nam wejdą? Myślę, że powinien wejść. Tam są dwie trzynastki chyba, nie? Co? Tam są dwie trzynastki. Tu weź stąd. Z tego jest. Trzynastka. Gdzie są te lampki? O, zobaczcie widzowie, mamy te lampy, kupiliśmy Besemy. Besem. Dwie mamy na tył. Zobaczymy jak się sprawdzą, to sobie naprzód zapierdzielimy wszystkie. I po bokach nawet pierdzielniemy. Jak się sprawdzą, zobaczymy. Wzięliśmy sobie na próbę. Mówią, że bardzo dobre lampy. O, pozdrawiam Gier Gawrych, co za niedługo może jakieś filmy będą, tam gdzie jest gospodarstwo, co dominuje kolor niebieski. Same Nikolando mają. To w ogóle nie świeci. Ją wykoszę od razu. Ale one ciężkie są. Węzie jest, ale węziej tam oryginalnie było. Ale czekaj, co tu jest? A Chyba. który jest? A tu jest napisane. Pokaż. Biały. 1224. Czarny. Black. A, czarny jest plus. Czarny jest plus. Tak? Kurde, mi te telefony tylko przeszkadzają. Nie, tutaj byśmy musieli z tej strony i tu drabinę dać aluminiową. Nie. Tak, ja dawałem aluminiową drabinę. Kurwa, znowu mam rękawiczki po tym RSM-ie. Wziąłeś tamtą? Skąd wziąłeś? Daj no te rękawiczki. Bo ja też przez ciebie. Nie, zostawimy tutaj w warsztacie. Dobra, co się zdenerwowałeś? Czemu taki zdenerwowany jesteś? To pompka chodzi, ale te trąbki to można. Dora, weź to pogryź. To jest gówno warte. Pierwsza od razu przy montażu odleciała, a druga już przestała trąbić i pompka dmucha. Tylko pompka się może do czegoś przydać. 60 zł. Nie no, Ty pierdzielisz. jak ten, na pneumatyczne podłączenie No ale przyczep to do hamowania. Jak powiedzmy. sprawdzałem obydwie na sucho, to fajnie to trąbiły we dwie. Ale jak później zamontowałem, jedna, nie spojrzałem, że ta wystaje poza. Nie, ona się mieściła w masce, a tam przecież są lampy w środku. Jak czasem to co tam mówię odleciało. A. Już nie trąbiła. Pierd- Trąbiła jedna, jak jedna trąbi, to już nie ma tego efektu. I przestała trąbić i ta druga po 2 miesiącach. Także no nie wiem, czy to do kosza, czy. Bo ty jedną jak chciałbyś, żeby mocniej trąbiła, to mogłeś tutaj zaklepać i by było na jednym wężyk szło powietrze mocniejsze, ha? A ty na dwa puszczałeś ciągle. Ale wiesz co? Ta pompka jest dobra. Trzeba zobaczyć, może same trąbki kupić. Jakieś lepsze. Wiesz o co chodzi, nie? No. No już tych klamotów, takich co tu się zawsze przyda, to już jest niepotrzebnie za dużo. No to już wszystkie półki są zawalone. To zawsze się przyda, a w życiu się już nie przyda.
A, chodź no, bo ja nie wiem, muszę iść trąbnąć, ale nie wiem czy trzeba masę, chyba nie powinno. No pokaż. To ja trąb. Bo ja nie wiem czy, tam nie ma ani plusa, ani minusa i teraz nie wiem czy odwrotnie czasem nie ma być. A jak strzeli? No chyba nie powinno. Ta trąbi. Co? Aż kurz szedł z niej. Super, i teraz będę mógł po ciebie trąbić, a tak gazować muszę. Na, A chociaż spokój był z miesiąc. jak miesiąc tylko ty idzie. Te lampy trzeba zamontować. Kurde molek. Po co mi to drabina? Maruś, zobacz, ja tutaj wlezę tak. Kurde, i tak. I rozkręcę. A ty... Aha, bo tu Marek po Januszowemu zrobił. Taśmą klejącą okleił. 2 kabelki pewnie złączył. I mówi, świeci. A nie, tu białe tak samo jest, widzę. Aha. Zrobimy drugą fuszerkę. Lampy kupił takie dziadowskie po... nie wiem ile on kupował. Ale... dziadostwo, te lampy nie świecą. Dajcie spokój. W ogóle. Ty miałeś przejechać? O 12, a która jest? To gdzieś tam to pół 100 litrów. To pojedziemy razem szybko. Zobaczysz jak oni mają gospodarstwo. Daleko nie ma. Dawaj szybko rób, to pojedziemy. Która jest godzina? Oryginalnie właśnie wąsko, tak jak tam, widzisz? Ty, tu są 14? Nie. Czemu tu 13 nie chce wejść? No, 14 z tamtej strony. Uważaj, bo ja muszę podnieść do góry. Daj mi 14, bo ja nie będę latał, schodził. Czekaj, z tej strony. I z jednej strony 14, z drugiej 13. Co to za śruby? Maruś, bo nam stodołę podniesiesz. Do kieszeni, bo zgubi się. O wiele cięższe są te wysłane są o wiele cięższe. I tu w ogóle jakieś sztuczki są? Wycieramy szyby. Nie ma dużo. O, proszę. Dobra. Do białego czerwony. I tu są białe do białego, czarne do czarnego, więcej nie ma. Raczej tak nie będzie. Ale no są 2 kolory i tu 2 kolory, to takie same są. Myślisz, że to będzie samo? No nie, odwrotnie. Nie świeci. Nie? Bo drugie włącz, dwójki, bo masz wyłączone. Włączone. No to musisz odwrotnie. Świeci Dobra. się? Świeci się. No znaczy widowie, prąd przechodzi, świeci się. No to nie wiem co jest z tymi lampami. Nie baw się. No. O, teraz świeci. Bo odwrotnie było, Boże kochany. Ale czarne do białego, a białe No do... widocznie tak ma być. No, pokaż jak świeci. No daj spokój. O kurde, ale wali, nie? Masakra. Dobra. Wiesz tego. Na mąku. One, te mają być na wprost, tamte mają być całkiem na bokach. Bo one promień duży zrobią. A te na wprost mają być właśnie. Każdą zaizoluj osobno. Rozepnij. Trzeba ci kombinerki, żebyś ścisnął, Nie. żeby nie było zwarcia, bo się grzeje wtedy. Nie, one są ciasno. Ciasno są? Kurwa, jak mnie nogi bolą, ja nie będę na darmo chodził. Na darmo będzie.
na taśmę izolacyjną i powinno być wszystko. Czekaj, czy czasem nie trzeba było pierw... Nie, to teraz obkręcę i przykręcę, O, będę właśnie. wiedzieć. I będą za lampą i nie będzie nikt widział, bo tam... A wiesz co można wytłumaczyć, że zrobimy przedłużki kiedyś, to kabel nie będzie musiał być odcięty. Dobra. O. Teraz tu. Teraz musimy tak. Gdzie my mamy teraz tą. O. Przygotowałem sobie. Żeby tylko złapać. Kurde. Ja pierdolę. O. No kurwa, jest jakieś.